Nonya tore ase amabe nabakwanire mbuya more, Nkorokwa Nyambega Gisesa, MC wa Rigoma Ward na National Chairperson ekiama kia Matiang'i gekorokwa ng'a UPA. Abanto baito momaete Matiang'i? Momaete Matiang'i? Abagusii titotwara confusion. Mogaka Maraga tumekuwa na wewe lakini Wakisii wanasimama na Matiang'i. Matiang'i ama Maraga? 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 Our we respect you and we are asking you as the Kisii nation, let's have respect for other leaders. Into Mbuya mono ase ogoika ase obonge, mbuya mono ase ogoika ase obonge. Amang'ana ande ntokwane gochia bosio omo omong'ang'ai omo oria majority leader ateba bono naki ateba? Matiang'i. Eh, iga agenda? Matiang'i ateba. Eh, igo gwateba ng'a igo gwateba ng'aki? You know, Ebinto binde biabe, you know, ekero togocha goika engaki eyio, ekero togoika engaki eyio, ebinto ebi biro bigwe bigoyatananeka iga. Ntocheti iga iga koamererania ng'a noyo gose noyo, egento ekenene nkeria naki, tiga to engaki egoika, amache agoekenerwa oka mose, amache agoekenerwa oka. Inche tincheti iga iga naende tinkoba. Ase okogenda gochia gose nerieta ri'omwana ominto matiang'i gochia korama gose ki, engaki ekero egoika, Abakenya abakoamua.